Asapunika ajiné raris nangis Ida Hyang Kumara. Yén aji tan malih séda. Aji, yén aji sané mangkin nénten malih prasida. Malaning titiang réka. Yén yukti aji nénten prasida, nyunyubin anggan titiang. Ulun suun pamit mangkin. Titiang. Ané mangkin titiang pamit ring aji jagi matilar. Kumara raris matilar. Sasampuné puput matur, raris Hyang Kumara matilar. Hyang Siwa sedih. Awak punika tan sipi sungsut, kayun Ida Hyang Siwa. Ngaksi uga nandang. Hyang Siwa sedih inggih ngaksi larang okan perintah. Hyang Kumara. Acarita mangkin ring sampun Ida Hyang Kumara. Hyang Siwa budal Ring sampuné dohane raris wau Hyang Siwa. Hyang Kagiat Udan Raga Hyang Kumara, dija aji? Hyang Siwa raris manyawir. Raris Hyang Siwa digelis nyawis, kataken Hyang Kala. Adin cening Lintang Begung. Pamedek aji tusing madaya, adin cening pangkat pisan. Mlaib ngalahin Hyang Tondén teked di tukadé saget adin cening suba malaib. Dija lakuné adin cening malaib suba maraji? Nanging Ratu Sakéwala lantur pesan déwék ajiné. Tan sida aji ngeniang. Ampura Hyang Aji, tusing sida ngeniang adin cening. Hyang Kala duka pisan. Wau punika baos ajiné tan sipi dukan Ida Hyang Kala. Ngisi, ngisi panas. Kang, Kang. Besik sing peteng luang ati. Bes pantes ngisi panak aukud, aji tusing patangguang. Jani tiang lakar ngrereh. Yén kéto unduké, depang tiang ngalih Hyang Kumara. Hyang Kala raris mamarga. Ida Hyang Kala mabaos, raris digelis Ida mamargi. Kurang fokus. Kurang fokus. Maseserep nyantos ka kerta. Ané ganteng Ida Hyang Kala maseserep nyantos ka jagat Kertanegara. Raris pangguh Hyang Kumara. Ring Kertanegara Ida Hyang Kala manggihin arina. Kaubar Ida di ageng. Raris Hyang Kala digelis nguber Ida Hyang Kumara. Prabu ring Kertanegara. Sané mangkin critayang Sang Prabu ring Kertanegara. Ida Sang Mayasura. Para prepati. Prabu ring Kertanegara maparab Ida Sang Mayasura. Hyang Kumara. Raris Prabu Mayasura nulungin Ida Hyang Kumara. Raris Hyang Kala. Daweg ika Sang Mayasura digelis ngrejek Hyang Kala. Nanging Sang Mayasura ngemasin langkung. Sakéwénten kasor Sang Prabu Mayasura raris. Ring sampuné asapunika, raris Hyang Kumara digelis matilang. Hyang Kumara matilar malih singgih. Raris mangkep. Salanturnyané ring dija Ida Hyang Kumara mangkep? Maring umah. punapi? Wantah madué kegenahan ring lebuh. Panjaké makarya manulak antuk daun pandan ngegenahang ring. Raris ajerih tiang kalih. Santukan ring lebuh madaging pandan, raris tiang kalih tan ngranjing ring umahipun. Umah masawéh di pasih. Asing-asing umahé madaging pandan, kaimpasin olih Ida Hyang Ayu. Ring sampuné dah Ida Betara Kala. Kacarita ring sampun doh Ida Hyang Kala masesira. Raris medal Hyang Kumara. Sasampuné Hyang Kala doh, raris Hyang Kumara medal. Nanging lacur pisan Nanging wau Hyang Kumara medal raris sapunapi? Hyang Kala mangantenang Wau pisan Ida medal, katangkilang olih Hyang Kala. Gelis nguber Hyang Kumara. Raris Hyang Kala gelis nguber Ida. Ya, maksudnya bisa benar-benar nih. Betara Siwa. Ida rawuh ngilangi. Ring kanjekan punika Ida Hyang Siwa raris gelis sida rauh tur ngilangi. Ring talangé Hyang Kala duka pisan. tan kapialangin olih ajiné, tiang kala duka gati. Ya. Aji tlapat, tlapat timing. Aji, mangkin aji panggih titiang tlapat-tlapat riki. Ring tengah tepan Napi malih sané mangkin nuju tengahing tepeg. Nilang margi titiang. Aji pangkang mialangin titiang, ngrereh tiang manut. Sandang dosa. Aji jani. Réh aji mialangin titiang, sandang dosan aji mangkin. Tusing bunga titiang mangkin. Tusing bungan sané mangkin titiang nadah aji, réh aji, tlapat-tlapat tengahing tepeg. Siwa raris baos. Wau punika Hyang Kali, raris Hyang Siwa nyaur. Cening, cening Hyang Kali, satondéné cening nadah rayan aji. Saut cincin pedang yayan. Satondén nadah aji, satuin malu caci pedan aji. Apa paling becat cening. Tegarang cawis apa kapelih becat ibu. Yening sedeng. Yening sedeng cening nebak. Yén saja cening bisa nebak, cici pedan aji buka kéto. Laut tanjang. Hyang Kelek raris maos. Sapunika cecipedan ajiné Raden Hyang Kalengnya. Cecipedan aji sugih. Béh yén punika kalintang sugih gati, cecipedan aji. Nénten sida titiang nebang. Tan kamanah antuk titiang, titiang nénten sida. Hyang Siwa raris manyawis. Wau punika Hyang Kali raris Hyang Cening ané paling becat di guminé Aji Jatinangé. Buah kenang ento jani. Ané paling becat di guminé tusing ada tuah. Ngewel ngarai. Bait kata tu doang. Sapunika cecipedan Ida Hyang Siwa ring Hyang Kali. Teguh dong jadi nyedang ngerang. Ayo nang tahu. Liput-liputan tu nyedang. Ida Hyang Kala nénten prasida nyawis cecipedan aji. Derek kolong. Kan nyari lo derek kolong langsung. Anu ke pada sebelum sampai. Santukan nénten sida nyawis raris Hyang Kala matilah. Sané mangkin critayang punapi Ida Hyang Sumadu. Ida Hyang Kumara lanturang rena genah. Ini belum, Pak. Bagian itu, Pak. Ngawaya. Bagian itu, Pak. Olah, Pak. Bisa ditunda-tunda. Usik dong, Pak, lah. Pergi dulu.